Cześć, tu Sofii. Witaj w Holistyka Studio. Bardzo dziękuję, że tu jesteś. Jeśli masz ochotę na wspólne spotkania, zachęcam do lajkowania, subskrybowania i włączenia powiadomień. Las to miejsce, gdzie dusza oddycha. Witam Was, moi drodzy, i zapraszam do odsłuchania kolejnego odcinka Holistyka Studio. Dawno mnie tu nie było. Jest to mój pierwszy podcast zdalny, więc bardzo, bardzo Was przepraszam za techniczną taką wpadkę miałam, ponieważ nie ten mikrofon miałam podpięty, a mój operator był nieobecny, więc tak to właśnie czasem niespodziewanie takie się zdarzają wypadki. Więc mam nadzieję, że nie przeszkodzi Wam to w odsłuchaniu tego odcinka. Następnym razem już się poprawię i serdecznie jeszcze raz zapraszam do wysłuchania rozmowy o kąpielach leśnych z moją kochaną kuzynką Olą. Zapraszam. Witam Was, kochani. Tutaj Sofii z Holistyka Studio. Dzisiaj gość specjalny, bardzo bliski mojemu sercu, Olga Kazińska-Linkowska, a prywatnie moja kuzynka. Olciu, czy mogłabyś przedstawić się swoimi słowami dla tych, którzy Cię nie znają jeszcze? Cześć wszystkim. Nazywam się Olga i jestem kuzynką Zosi. Za Zosią strasznie tęsknię, więc bardzo się cieszę, że możemy chociaż tak się spotykać. Także cieszę się bardzo, że dzisiaj jestem z Wami. No i cóż, okazało się, że my z Zosią zajmujemy się bardzo podobnymi rzeczami od jakiegoś czasu, więc o tym zgadałyśmy, postanowiłyśmy się tak właśnie spotkać. Dokładnie. Ola jest, powiem szczerze, najbardziej utalentowaną artystycznie osobą, jaką znam na świecie. Jej po prostu zdolności są niebywałe i powiem szczerze, no proszę, proszę Cię, proszę. Więc Ola tak jest po szkołach plastycznych, ale mnóstwo innych, jeszcze będziemy mówić o Twoim wykształceniu. Wychowałyśmy się razem na osiedlu takim jeszcze blisko natury w Zielonej Górze. To były początki, to były lata 80. I właśnie rozmawialiśmy przed chwilą, przed nagraniem jeszcze, jakie to były fajne czasy, kiedy się biegałyśmy w pobliskim lasku i znałyśmy każde drzewo i każdy strumyk i jak pięknie było. I teraz masz taki powrót z powrotem do natury, chociaż od paru lat też się przeprowadziłaś. Już bliżej natury nie można być. Możesz nam troszeczkę opowiedzieć, gdzie mieszkasz teraz? Tak, zupełnie w lesie. Z 3 stron mam las, jestem na końcu wsi, w którym jest, zdaje się, że 31 mieszkańców. No to chyba się wszyscy znacie. Daleko od siebie i mieszkam w miejscu, gdzie mieszkają leśne zwierzęta, po prostu jest dzicz, jest cudnie. No super, pięknie. Powiem Ci, że tak, zazdroszczę Ci, bo masz różne zwierzątka, masz konie, jesteś też terapeutką. Jak to się mówi? Jak się nazywa? Hipoterapii. Hipoterapii, dokładnie. Więc to jest też takie fascynujące. Ale powiedz mi, bo wiem, że oprócz tego, że masz wykształcenie artystyczne, ale jesteś też architektką krajobrazu, ogrodniczką zapaloną i skończyłaś też studia pedagogiczne. I jakie te wszystkie role wpłynęły na podejście do tajemniczych kąpieli leśnych, o których będziemy zaraz więcej mówić? No wszystkie te ścieżki moje życiowe się łączą. Cały czas jest kontakt z naturą, cały czas jest zgłębianie wiedzy o przyrodzie, ale też o działaniu przyrody na człowieka. Architekturą krajobrazu się zajmuję całe moje życie zawodowe od studiów inżynierskie i magisterskie na takim kierunku ukończyłam. Od niedawna też właśnie edukuję młodych ludzi w temacie architektury krajobrazu i też z takim dużym naciskiem na to, jak działa
przyroda. I jak się przeprowadziłam na wieś z miasta, jak się wyprowadziliśmy, to Mhm. pracowałam też prawie 3 lata jako doradca rolny, także też od jeszcze innej strony zgłębiałam wiedzę. No i mieszkam w tym lesie, także myślę, że to wszystko się razem nakłada na takie większe jakby rozumienie, jak ta przyroda działa, jak środowisko wpływa na człowieka, jak człowiek wpływa na środowisko. Mhm. Na to. Mhm. A no to może teraz powiedz mi, czym w ogóle są te tajemnicze kąpiele leśne? Czy możesz nam tak pokrótce opowiedzieć? O kąpielach leśnych słyszałam już od paru lat i bardzo mnie interesował ten temat i byłam bardzo ciekawa, jak to jest ludziom przekazywane, jak jest praktykowana ta kąpiel leśna. I znalazłam wspaniałego przewodnika kąpieli leśnych pod Szczecinem. Byłam w ubiegłym roku na takim szkoleniu o kąpielach leśnych w edukacji. No i za moment, bo już jutro wybieram się na drugi koniec Polski na pierwszą polską konferencję naukową o kąpielach leśnych i terapiach leśnych. Mm. Mhm. Także możemy się spotkać ponownie za jakiś czas i opowiem Wam o najnowszych odkryciach naukowych na ten temat. A tak Mhm. mówiąc w skrócie, kąpiel leśna, ta nazwa myląca, bo tutaj znajomi jak słyszą, to się pytają, że gdzie my się kąpiemy w tym lesie, tak? Dokładnie. To jest takie troszeczkę mylące, ale kąpiel leśna to jest w dosłownym tłumaczeniu Shinrin-yoku, to jest nazwa japońska, bo z Japonii wywodzi się ta praktyka, tam się rozpoczęła i stamtąd pochodzą najstarsze badania naukowe z lat 80., nie, z lat 90., od wtedy Mhm. są te badania prowadzone i chodzi o zanurzenie się w atmosferze leśnej, gdzie panuje bioróżnorodność, gdzie jak my wkraczamy w ten ekosystem takiego bioróżnorodnego lasu, to mają na nas wpływ wszystkie substancje, które są w powietrzu, z gleby, z liści, z gałązek, z roślin, z wody, unoszą się w powietrzu i my jesteśmy w tym Mm. otoczeniu i stąd ta nazwa kąpiele leśne. Tak? To chodzi o Mhm. takie przebywanie w tym Mhm. otoczeniu. Mm. A powiedz mi, jakie korzyści zdrowotne wynikają z takich praktyk? Jakie są takie najbardziej zaskakujące efekty? Bo to nie jest taki, czasem nam się zdaje, że niby no, idziemy sobie na spacer do lasu, ale w dzisiejszych czasach często ludzie niestety zabierają telefony i w sumie byli w lesie, no i tyle. I jakbyś się, podejrzewam, zapytać takiej osoby, a co tam widziałaś w tym lesie, tak? A co słyszałaś? No to niewiele osób ci potrafi odpowiedzieć, ponieważ nie mają takiej uważności, nie? Tak, to jest właśnie to słowo, co ty powiedziałaś, uważność, bardzo Mhm. istotne. Powiem ci, że no ja mieszkam w tym lesie już od dawna, tak i tak jestem jakoś bardzo mocno uwrażliwiona na to otoczenie, co się w nim dzieje i mimowolnie, tak nieświadomie rozumiem, co się dzieje naokoło, zwracam uwagę, że ptaki, coś tam, jelenie, coś się dzieje, gdzieś jakieś poruszanie, gdzieś coś tam, nie wiem, deszcz będzie zaraz, czy takie rzeczy. Ale jak wzięłam udział w pierwszej kąpieli leśnej swojej pod przewodnictwem czyimś, tak, na tym szkoleniu jak byłam, to nagle się okazało, że po takich to trwało 4 godziny pewnego się, przewodnik nas prowadził, to ja stwierdziłam, że ja nigdy w życiu jeszcze tak zrelaksowana nie wróciłam z lasu. Także jest to zupełnie coś innego niż takie samodzielne po prostu spacerowanie i tak jak mówisz, zawsze gdzieś tam z jakimś smartfonem, gdzieś tam Mhm. z jakimś dystansem do pokonania, może ktoś lubi biegać po lesie, tak? Nawet medytacji bym Mhm. powiedziała jest coś innego, bo w medytacji się zanurzamy, no to też próbujemy ujednolicić wszystkie bodźce z zewnątrz, tak? To też nie jest takie jakby, ale takie mindfulness, uważność na otoczenie, plus przebywanie w tym środowisku właśnie leśnym, gdzie oddziałują na nas te różne mikroorganizmy, grzybnie, jonizacja powietrza jest inna. Fitoncydy to są takie substancje wydzielane przez rośliny do powietrza, które wdychamy albo drogą pokarmową, albo oddechową właśnie wchłaniamy. To wszystko ma działanie na nasz organizm bardzo, bardzo dobre pod względem i takim na nasze zdrowie psychiczne, na naszą kondycję. Obniżane są poziomy hormonów stresu i kortyzolu, i adrenaliny, i nasze ciśnienie, i zmniejsza uczucie bólu, i no strasznie dużo tego jest, jak trzeba było Mhm. fizycznie zmienić, ale na całe mnóstwo chorób
ma to dobry wpływ i jest zalecana taka kąpiel leśna, żeby nam wyrównała te dobrych rzeczy, podwyższały się poziom na przykład produkcji komórek antyrakowych, naszej odporności, Mhm. poziom odporności naszego organizmu, no to taki 2-godzinny spacer, tak minimum raz na miesiąc Mm. powinien być zażyty, taki spacer na zasadzie kąpieli leśnej, żeby Mhm. jak nam podniesie się poziom stresu, obniży się poziom odporności, żebyśmy znowuż mogli się tak pozytywnie naładować właśnie na takiej podstawie. Wow, to bardzo fascynujące, ci powiem szczerze. Jak ja pamiętam, jak pierwszy raz mi o tym powiedziałaś, to zaczęłam sobie, sama poszłam sobie do lasu i rzeczywiście tak próbowałam być jeszcze uważniejsza niż jestem, ponieważ czasem jak ja robię swoje warsztaty gdzieś właśnie w naturze, to też staram się, może nie aż tak, ale wiesz, staram się, żeby uczestniczki były na tyle uważne, żeby potrafiły na przykład usiąść sobie takie pół godziny w ciszy gdzieś tam pod drzewkiem i później przyjść i mi opowiedzieć, tak, co widziały, co słyszały, co czuły. Robimy też taki krzyk w lesie, bo ja myślę, że las to jest, wiesz, taka bezpieczna przestrzeń, która cię wysłucha, która cię ukoi i naprawdę też gdzieś rozmawiałam jakiś czas z jakąś taką osobą, nie z mojego kręgu, która kompletnie tego nie rozumiała i w ogóle mówiła, że o, ja się boję do lasu. I ja nie wiem, czasem jakieś ludzie mówią lęki, ale ja mówię, czego się boisz? No bo tam dzikie zwierzyna jakaś dzika albo jakieś, nie wiem, pająki czy jakieś, no ale to też trzeba być gotowym, nie? Na taki, Ale ja myślę, spójrz, że właśnie też dla takich osób jest bardzo dobre uczestniczenie w kąpieli leśnej z przewodnikiem kąpieli leśnych, mhm, bo właśnie tak jak niektóre osoby boją się, nie potrafią, nie wiedzą gdzie mhm, pójść, mogą się no czuć, właśnie. mogą czuć dyskomfort, więc to jest właśnie fantastyczna okazja dla takich osób też, które potrzebują tego po prostu, nawet żeby sobie rozpocząć taki cykl z kimś, kto zna ścieżkę, tak, bo No właśnie, bo boją się, że się zgubią czasem. Rozumiem, okej. To super. także to jest myślę taka oferta skierowana naprawdę do wszystkich. Tak? Super. Ja widziałam na Twojej stronie, że organizujesz takie grupowe sesje. To czy możesz tak mniej więcej określić, jak one wyglądają, ile trwają i może zachęcić Oczywiście. Taka do sesja, udziału? taka leśna trwa minimum 2 godzinki i w grupie osób robimy tak maksymalnie do 15 osób, żeby to miało sens. Mhm. I taka kąpiel leśna wygląda w ten sposób, że zaczynam od podstawowej informacji, od takich informacji BHP, wchodzenia do lasu. Wcześniej też oczywiście uprzedzam uczestników, jak powinni się przygotować, jaki ubiór, może spray na Mhm. kleszcze, tak, że na przykład jak jest sezon na kleszcze, to jak się zabezpieczyć. Mhm. Także to jest taki wstęp. Następnie jest rozpoczęcie kąpieli leśnej i ja proszę o to, aby na przykład się uczestnicy skupili na czymś, na odbieraniu, na przykład jednym ze zmysłów bodźców. Ja sobie wcześniej sprawdzam taką, przygotowuję ścieżkę, wiem gdzie, jakie przystanki mogę zrobić, czego się spodziewać, tak, gdzie skręcić, na czym się możemy skupić w danym miejscu. I to jest Mhm. taki wolny spacer, bo to nie jest dystans duży, to może być pół kilometra, 2,5 kilometra dla każdego. Dla osób z niepełnosprawnościami również takie dobieramy ścieżki, że naprawdę każdy może wziąć udział. I robimy przystanki, doświadczając danym zmysłem, ja wtedy podpowiadam, tak, proszę uczestników, żeby na coś właśnie zwrócili uwagę i wprowadzam takie aktywności, które pomagają się skupić na tym. I tak jak Mhm. mówię, z koleżankami swoimi, z uczestniczkami warsztatów, na przykład prosiłaś o to, żeby pewnie opowiedziały, co słyszały, tak? No to tutaj też bardzo dużo jest takich podobnych aktywności i one naprawdę to są niesamowicie proste, ale bardzo takie efektywne rzeczy, elementy podczas tego spaceru. Tam jest niesamowity feedback od uczestników, od uczestniczek, że no tak, coś prostego, a nagle się otwierają oczy, że pierwszy raz w życiu takiego doświadczyło, pierwszy raz Mhm. widziało, czuło zapach, tak, no strasznie pozytywne zajęcie, przyznam. Mhm. Zakończamy przeważnie jakimś takim poczęstunkiem, herbatką, teraz jak w zimie robiłam kąpiele leśne, no to była herbatka z imbirem, cynamonem, z ziołami rozgrzewającymi, taka gorąca, Mhm. z termosów w leśnym, Mhm. na leśnym przystanku.
zrobione też bardzo, bardzo przyjemnie. Słyszymy owoce te przekroczenia, także przeważnie to są też takie rzeczy naturalne do spożycia, chodzi też o delektowanie się smakiem. No, znam też z racji wykonywanego zawodu i swoich zainteresowań, wiem, które dziko Mhm. rosnące rośliny są jadalne, więc to też jest. A, to super. Więc To możemy takie lato, jesień, możecie sobie skubać prosto z lasu. nawet zimę. A teraz ile już jest, tak wczesna wiosna, to jest Tak? całe mnóstwo, tak jak mówisz, nawet Hmm. igły sosny zaparzyć. Także tak się kończy, potem jest zakończenie takie formalne, żeby każdy z uczestników poczuł, że to jest koniec, tak? Jest Mhm. wyraźne zakończenie początku i końca kąpieli leśnych. No i żegnamy się przeważnie w bardzo miłej, sympatycznej atmosferze. I tyle. To jest bardzo proste, Mhm. ale nie takie oczywiste. Ale super. To właśnie następne moje pytanie było, czy kąpiele leśne są zależne od pór roku i czy od wieku, płci i czy nie ma żadnych przeciwwskazań? Nie ma. Jedyne co, wiesz, to bym odwołała na przykład z powodu takiej pogody, że byłby wicher, wichura, co grozi, jak są stare drzewa, gałęzie kruche, Mhm. łamane, no to jak jest wichura, to nie zbliżamy się do drzewa, to każdy wie, więc to jest takie Mhm. wskazanie. A tak to nawet deszczyk, możemy się schować pod świerkiem jakimś gęstym, deszcz, śnieg, mróz, po prostu wtedy skracamy na przykład czas, żeby nie stać bez ruchu, nie siedzieć bez ruchu, ale mamy herbatkę rozgrzewającą, taką ziołową, więc też sobie radzimy i naprawdę nie było problemu przez całą zimę. Mhm. To masz już jakieś takie swoje, rozumiem, ulubione miejsca, lokalizacje obok siebie, tak? Tam, gdzie mieszkasz. A powiedz mi, czy jeżeli są jakieś grupy, się zgłoszą do ciebie z różnych miejsc, czy masz jakieś takie limitacje, czy do iluś tam kilometrów jesteś w stanie się spotkać z grupą w innej lokalizacji, w innym lesie? Nie ma takiego limitu, ja po prostu muszę wcześniej poznać miejsce i znaleźć takie wokół Okej. Zielonej Góry, już mam dużo takich miejsc z różnych stron wokół Zielonej Góry, Mhm. e, gdzie wiem, że jest taka bioróżnorodność, naprawdę duża, bardzo ciekawe miejsce, że poczujemy więcej tego, bo im bardziej Mhm. bioróżnorodny las, czyli mamy Mm. większe zróżnicowanie gatunków roślin, zwierząt, różnych drobnoustrojów Mhm. wtedy, no to tym jest dla nas to zdrowiej. Wiem, gdzie możemy Mhm. znaleźć cichsze miejsce, tak, żeby się można było wsłuchać w tę ciszę leśną, w odgłosy lasu, ale jeżeli to jest w jakimś miejscu, w którym jeszcze nie byłam, to ja tam po prostu wcześniej się udam i znajdę takie miejsce, tak? Także Mhm. tego naprawdę, no, trzeba wiedzieć, gdzie szukać. Taki zwykły Mhm. las lasowy przy osiedlu, blisko gdzieś centrum miasta, no to nie będzie taki atrakcyjny, tak? Także to trzeba Mhm. znaleźć ciekawsze biologicznie miejsce. Ale tak, Mm. ta oferta jest skierowana dla osób, tak jak mówiliśmy, to jest w każdej porze roku, dla każdego wieku, nawet osób z niepełnosprawnościami, starsze, dzieci, ale również podjadę w inne miejsca, jak będzie taka potrzeba. Tylko właśnie ja wcześniej zaznajomię się i znajdę taką Mhm. ścieżkę. Mm. To pięknie, to widzisz, teraz też mi otworzyłaś oczy, że to nie każdy las jest taki sam, Ale właśnie ostatnio tak? spotkałam się ze wspaniałą inicjatywą, słuchałam, brałam udział w Mhm. webinarze w którymś z miast polskich, stają się popularne takie korzystania z zieleni miejskiej, także też nie możemy powiedzieć, Mm. oczywiście to nie będzie taka kąpiel leśna czysto, ale w ogóle Mhm. coraz większa jest świadomość tego dobroczynnego działania roślinności, natury na człowieka i właśnie są Mhm. organizowane różne, no nie kąpiele leśne, ale właśnie takie korzystanie społeczności z zieleni miejskiej Mhm. w miastach, z zieleńców, z parków. Także cieszę się, Mhm. że w tą stronę idzie świadomość. A powiedz mi tak, jakbyś miała ukierunkować, do kogo szczególnie takie kąpiele, komu by najbardziej były potrzebne. Czyli to są, one mogą, wiem, że czytałam na ten temat, wspomagać zmianę w ogóle nawyków i takie procesy terapeutyczne, tak? Czy myślisz, że one są dobrą też alternatywą dla klasycznych form relaksu i medytacji? Czy Bardzo, jakiejś terapii? bardzo, bardzo, jak najbardziej i takim uzupełnieniem, dodatkiem, czymś, co warto cyklicznie powtarzać, zażywać dla swojego własnego zdrowia. Tak jak powiedziałam wcześniej, rozmawialiśmy o tych dobroczynnych właściwościach na nasz organizm. Także wszelkie problemy ze stresami, tak, żeby po prostu Mhm. zażyć do dogłębnej relaksacji, wszelkie Mhm. po prostu podreperować swoje zdrowie, żebyśmy się przeziębieniom za często nie poddawali.
Także Mm. myślę, że naprawdę, naprawdę dla każdego jest to Mhm. coś wspaniałego do zażycia. Mm. A powiedz mi, czy w Polsce w takim razie widzę, że to jest taki rosnący trend, tak? Bo jak mówiłeś, że wywodzą się z Japonii ten cały koncept, ale jak wygląda to, bo wiem, że na jakieś będziesz jechać gdzieś, Tak, na jakieś jutro spotkanie, tak, ale już. też mówiłaś jakieś europejskie. To tam? Nie. To jest pierwsza, ja jutro wyjeżdżam, w sobotę i niedzielę będzie pierwsza w Polsce konferencja naukowa Okej. o Mhm. kąpieli leśnych i terapiach leśnych, Mhm. organizowana przez Polskie Towarzystwo Kąpieli Leśnych i Terapii Leśnych. Okej. Że ogromne wydarzenie. Cieszę się, że się udało mi zapisać, bo mi było mało szybko się ukończyły jakby. Super. Mhm. Także no, mam nadzieję, że się dowiem bardzo dużo nowości i w wyniku badań naukowych tam mnóstwo Mhm. mądrców będzie się wypowiadać. Będziemy też mieli takie wyjścia praktyczne na różne tematy. Super. Możemy się potem To fajnie. No, tylko to też. mam nadzieję, że będzie coraz więcej, wiesz, zielonych recept zamiast tych na leki, nie? Tak, to jest niesamowite, że coś takiego już się pojawia w Polsce, że właśnie w Mhm. psychiatrii są stosowane w niektórych miejscach. No Mhm. świetne, świetne, naprawdę. No mnie to ogromnie Mhm. cieszy. Mhm. Jesteśmy obie zresztą zżyte z lasem, z naturą od dziecka, Mhm. więc fajnie, że możemy Mhm. się dzielić z szerszym Ale gronem. super, super, bardzo mi się to podoba. Powiedz mi, ja muszę też właśnie zgłębić te kąpiele leśne tu w Stanach, bo wiem, że one się jakoś inaczej nazywają, ale właśnie chciałabym też tutaj zobaczyć, jak tu wygląda z tej strony. A powiedz mi, czy planujesz jakieś wprowadzać, ja wiem, że teraz jesteś zafascynowana kąpielami, ale w przyszłości rozszerzyć jakąś swoją ofertę właśnie ten terapii z końmi, tak jak rozmawialiśmy i też rozmawialiśmy przed tym, znaczy taki dałam Ci pomysł, właśnie jakiś Vision Quest, jakieś tego typu, jakieś takie ciszacje. Tak, Też super pomysł, nie? jak najbardziej to wszystko się właśnie łączy, wiesz, te wszystkie Mhm. zainteresowania. I plenery malarskie takie tutaj dla znajomych Mm, i rodziny praktykowaliśmy, urządzałam, organizowałam na naszym terenie przy lesie, także jest to miejsce otwarte właśnie na tego typu atrakcje, mhm, wydarzenia, ale właśnie też mhm, bardzo mocno łączy się z w ogóle hortiterapia, tak, terapię ogrodnictwem, tu mamy lasoterapię, ale hipoterapię ja bym rozumiała, w moim rozumieniu to jest też taka mhm, terapia po prostu korzystania w towarzystwie koni, które są ogromnymi zwierzętami, dużo większymi od mhm, ludzi, a swoim spokojem mają taką duże pole oddziaływania na nas swoim spokojem i tego doświadczyłam. mhm, Mam wspaniałe koniki, które, zwłaszcza klacz młoda, po prostu uwielbia ludzi. Tutaj też już miałam mhm, różne spotkania i wydarzenia z udziałem naszych koni, jak dobrze pozytywnie wpływają na ludzi. No mhm, i od kilku lat uczę się komunikacji z końmi ze wspaniałą trenerką pod okiem trenerki Julii Opawskiej, która niedaleko od mojej wsi prowadzi 2 razy w roku takie szkolenia, gdzie razem z końmi jadę na to spotkanie, też 2 dni się szkolimy, więc to bardzo mocno też otworzyło moje oczy na te możliwości jakby korzystania z kontaktu ze zwierzęciem. mhm, No, coś niesamowitego. Wszystko się łączy. mhm. Tak, ale to widzisz, ja mam tylko 2 kotki, ale nawet z tymi kotami, wiesz co, każdy jest inny to raz, po drugie, wiesz, w Polsce jak się, wiesz, my zawsze mieliśmy psy, ale koty były tak, wiesz, no gdzieś tam sobie latały, nie były częścią aż tak blisko, nie były członkiem rodziny, wiesz, psy zawsze tak mi się zdaje, że były takie, wiesz, na piedestale, a te koty gdzieś tam sobie biegały. A tutaj my mamy w domu normalnie, to są nasi członkowie, pełnoprawni domownicy. I jak to jest, za każdym razem jak ja wracałam ze szpitala, to wyobraź sobie, że te koty mnie obłaziły w tym miejscu, gdzie coś mi się działo. I to jest tak niesamowite, one potrafią wyczuć, są takimi empatami, wiedzą, wiesz, jak myśl, one potrafią, wiesz, oddziaływać, czego my w danym momencie potrzebujemy. Wiesz, jak jestem smutna, no to wiesz, one się inaczej zachowują, inaczej jak jesteśmy w ekscytacji, inaczej jak wyjeżdżamy, jak są złe na nas, potem jak wracamy, są obrażone przez parę godzin, ale potem to nas nie opuszczają, wiesz, śpią z nami i po prostu widzę ten kontakt i wiesz, jak my dajemy im miłość i one tak samo dają nam miłość, wiesz, koty w ogóle wydzielają jony dodatnie, przepraszam, ujemne,
pieski są i my wszystko mamy za dużo dodatnych, a one nam balansują to pole energomagnetyczne. A tym bardziej koń, tak? To ja widzę, jakie jest oddziaływanie, jak potrafi mi zrelaksować kotek, którego głaszczę i on mruczy i w te fale mnie wprowadza. A tym bardziej, wiesz, koń wielki, to olbrzymy ma energię swoją, którą potrafi, wiesz, tak samo nam oddać. Więc te zwierzątka i tak samo właśnie drzewa. Też pamiętam, parę lat temu poleciłaś mi tą książkę. Jaki to był tytuł? To, co mówią? Coś tam o tej. Nieduchowe życie zwierząt, tylko ta wcześniejsza książka. No właśnie, no. O, no to być. Nie widzę z daleka. No ale wiesz, o którą chodzi, nie? No właśnie o tą, co tam stoi. To wytniemy. Tak, ta książka, o której mówisz, to Sekretne życie drzew. Właśnie, tak. Tak jest, nie? I Tak, naprawdę my sobie nie zdajemy sprawy. Zresztą, wiesz, ja pamiętam, jak my od dziecka w ogóle mieliśmy taką uważność na roślinki. Pamiętasz, wiesz, nikt nie byłyśmy takimi dziećmi, które w lesie gdzieś tam łamią gałęzie, czy robią jakąś krzywdę, czy z procy strzelają do wiewiórek, nie? My byliśmy zawsze tacy, wiesz, nawet ci powiem, zbieranie kwiatków gdzieś na łące, ale takie mieliśmy poszanowanie do natury, nie? Mi się zdaje. Od dziecka już byliśmy tacy wrażliwi bardzo na naturę. Pamiętam ten zachwyt naturą, tak? On był taki w naszym dzieciństwie, ten zachwyt, te robienie wianków z kwiatków polnych, te niepka. O właśnie, rozmawialiśmy o niepkach. Kurczę, nie wiem, czy tylko w naszej okolicach tak się mówiło na niepka. Nie wiem, czy będą widzowie wiedzieć, co to są. Na pewno dzieci w dzisiejszych czasach nie mają pojęcia w ogóle, o czym mówimy, co to są niepka. A tych niepek było tak dużo, że później pamiętam nawet po roku, czy po jakimś tam okresie czasu, gdzieś tam często się natknęliśmy na te niepka, tak? Czyli definicja niepka była taka, że się wykopywało dziurę w ziemi, wkładałeś tam różnego rodzaju ciekawostki, nie tylko kwiateczki, listeczki, różne jakieś, nie wiem, muszelki, co tam się znalazło. Potem się kawałek szybki, tak, bardzo bezpiecznie, nie? Bez rękawiczek. No takie już. Szkła. Gdzieś tam się znajdowały, nawet nie wiem skąd my mieliśmy te szkła. I potem przysypowaliśmy ziemią, ale i potem na przykład zapominaliśmy niby, gdzie to jest, a potem się to odkopywało po jakimś czasie i taki zachwyt. To było niepko, czy to... Ja po prostu ta niepka, jako naprawdę cudo, najpiękniejsze na świecie. Równości po prostu, takie można było zobaczyć. Co one miały symbolizować i skąd ta nazwa? Też nie mam pojęcia. Nie wiem. To już tak się nazywało niepko. Tak się nazywało. Czy to my wymyśliliśmy? Myślisz, że to my wymyśliliśmy? Nie wiem, nie mam pojęcia. Na pewno przepełnił nas zachwyt do przyrody i myślę, że to było. Taki obraz, tworzyłyśmy po prostu żywy obraz. No i te wyprawy nad strumyk, blisko w lesie był strumyk i tam były kłody takich puchniejących drzew, tam była taka dzikość, raki w takich ślimaki, te raki, tak. Na to otwarci, uwrażliwieni. Tak, ja pamiętam jak dziś, jak ślimaki tam u nas jakiś tam kolega, kucharz czy ktoś tam przyjechał i oni zbierali rodzice te winniczki i ja po prostu tak płakałam. Ja mówię, że oni chcieli zjeść te winniczki i pamiętam jak dziś całe wiadro tych winniczków już stał w kuchni przygotowany, a my z Jaśkiem, z moim bratem, po prostu te winniczki sobie wypuściliśmy na ogródek, nie? Po prostu daliśmy im wolność i tu przychodzą rodzice już, wiesz, obiad gotować, a tu nie mam winniczku. Samo było z rakami. My po prostu nagminnie nie było u nas zgody na żadne zjadanie takich stworzonek pięknych z naszego strumyczka. I koniec. Wiesz zresztą, czego nam na przykład brakowało wtedy? Wiedzy nie było wokół nas takiej, jakie rośliny dziko rosnące są jadalne. Pamiętasz, jak
na wieś i jako pracując nawet jako doradca zawodowy, podpytywałam rolników, bo miałam z nimi duży kontakt, bo byłam pracownikiem terenowym, także poznałam tutaj wspaniałych rolników całe mnóstwo i podpytywałam, to opowiadali, że tak, pamiętają, babcia robiła tam z lebiody, coś tam z lebiodą, pierożki albo coś tam, także najbardziej była wykorzystywana ta wiedza, a u nas jakby w ogóle tego nie było, prawda? Teraz Tak. coraz częściej weszło, aczkolwiek trzeba być bardzo ostrożnym, żeby rzeczywiście rozpoznawać te rośliny, nie mylić się z trującymi. Ale no, też mnie bardzo cieszy, że te dziko rosnące rośliny, które są wokół nas, które rosną w dużych ilościach, one są najbardziej zdrowe, rosną w tym samym otoczeniu, co my, co jest dla nas najzdrowsze. No to jest tak, dokładnie. Rośnie w oddaleniu takim kilkunastu kilometrów od nas, to jest najzdrowsze. A takie rosnące rośliny mają bardzo dużo, strasznie dużo tych minerałów, mikro i makroelementów dla naszego organizmu, tak bezcennych. Oczywiście. Jak teraz popularne staje się, bardzo dużo osób w internecie edukuje innych, tak, można wziąć udział w warsztatach, żeby się nauczyć rozpoznawać podagrycznik mniszek, tak, żeby nie pomylić z mleczykiem, pokrzywy, tak. jak wygląda. Zresztą już pokrzywy, już uroki. Ale trochę pamiętam, coś tam wiedzieliśmy, ale to było takie intuicyjne, nie? Jak byliśmy w lasku, to że źdźbło takiej trawy sobie ssaliśmy, albo jakie są te takie białe kwiaty? O tak, dokładnie te. Albo właśnie tak, kwiaty, dokładnie, liście babki, albo też były, jakie te kwiatki takie białe, co na czerwiec, lipiec, takie słodziutkie, takie białe kwiatki, takie jak bez trochę. Takie się jadło. Takie białe kwiatki były. Takie drzewko właśnie, bardziej takie, no takie większe od bzu, ale... Mieszkaliśmy przy Sosnowym Lesie, tuż za płotem i też nie było na przykład takiej tradycji, że możemy sobie te igły zaparzać. Zbierać, no właśnie, to tego tak. No, ale robiliśmy tak, ale pamiętam te syropy z mniszka lekarskiego, to mniszka. Mniszka, no, się robi z kwiatków. Z tego żółte takie. Pamiętasz? Tak, z żółtych. Pamiętam, no. Ja też tu robię. Ja tutaj sobie robię. Jak tylko się nam pojawią już, to idę do takiego, jadę sobie gdzieś oczywiście poza miasto i zbieram te same te listeczki, a czy te kwiateczki takie? No to ja ja z dzieciństwa tego nie pamiętam. No bo ty byłaś malutka jeszcze. Grzyby, wiesz, i ja zalewam, najpierw gotuję ten wywar i potem z miodem mieszam i robię taki syropik i potem mam sobie na gardełko. A grzyby, tak, to grzyby ci powiem, to było moje ulubione zajęcie w ogóle. Tak, całymi rodzinami. Godzinami i zobacz, my tak chodziliśmy, jakoś nikt się nie zgubił, nie było GPS-a, nie było komórek, a my po prostu, wiesz, jak się za jednym, za drugim, za piątym grzybkiem, bo my znaliśmy ten las tak, już jak własną kieszeń. Tak. I ci powiem, na grzybach od dziecka się znaliśmy, no nikt się nie otruł, nie? Chociaż teraz muchomory w cenie, nie? Zostawmy ten temat. No, ale ci powiem, tak, ale wiesz, też pamiętam za naszych czasów, wiesz, teraz o grzybach się mówi bardzo dużo, ile mają wartości, bo to są bardzo cenne adaptogeny, ale kiedyś, znaczy ja pamiętam, że się mówiło, że mają tylko właściwości smakowe, że generalnie grzyby nie mają, nie zawierają nic ciekawego dla organizmu. Kiedyś się mówiło. No tak. Ale teraz już co nie jest prawdą. No i widzisz, jedliśmy tyle grzybków i takie wyrosły z nas piękne panny. Tak, ale my to też spożywając, wprowadzaliśmy do naszych organizmów te wszystkie takie mikroorganizmy, drobnoustroje, które były w naszym otoczeniu, a to jest bardzo ważne, to wystawiać na ich działanie. I je też prowadzą. Jest to bakteria glebowa, która ma ogromne znaczenie dla naszego zdrowia i jak niektórzy lubią tak pogrzebać, grządkę robić, tak, że mówią niektórzy, że lubią pogrzebać w ziemi, pogrzebać, że są net w rodzinie, nie? Że lubi. A to właśnie o to chodzi, że jak ruszysz tą ziemię, to masz ten zapach charakterystyczny i on też działa na instynkty i właśnie wtedy ta mikrobakteria się unosi, powiedzmy ją wdychamy i ten zapach jest dla nas bardzo pierwotny, mówiący o tym, że jest to bezpieczne dla nas miejsce do przetrwania, to znajdziemy pożywienie. A, widzisz, a to ja uwielbiam. Ja w ogóle mam kuku na muniu. Co prawda nie, bo ja mam 2 balkony w mieszkaniu i nie mam ziemi. Andrzej już mi zabronił ogródków na balkonie, bo ja już tu nawet nie wiesz, co tu się działo. I ja wiesz, od dziecka i tam jak mieszkaliśmy na Jędrzychowie, ale potem i z babcią przecież w ogródku od dziecka uwielbiałam się taplać. Potem jak my się przeprowadziliśmy, tak samo. I tutaj mam tak, że molestuję moje koleżanki, które mieszkają na przedmieściach i po prostu
Po prostu mówię, czy mogę ci pogrzebać trochę w ziemi, Tak. na No to przykład, nie? już wiesz, że to nie jest znikąd, tak? To się znikąd No nie bierze. widzisz, ja uwielbiam sobie mieć tą ziemię za paznokciami i no, muszę to przeżyć przynajmniej na wiosnę, przynajmniej raz w roku. No, ej, pięknie. A powiedz mi jeszcze, gdzie cię można znaleźć? Twoja strona Zielone Zanurzenie, to jest tak www.zielonezanurzenie.pl, tak? Tak. I na Instagramie, na Facebooku Kąpiele Leśne ZZ. Tak, to Instagram, super, to ja się... YouTube, też na Mhm, YouTubie. Także zapraszam pięknie. do połączenia i do kontaktu. Tak, ja cię na końcu cię oczywiście wszystkie linki zamieszczę. I co byś jeszcze, powiedz, tak radziła takim właśnie, jak ktoś tak w mieście mieszka, jest taki ktoś mieszczuk i, i nie ma tego kontaktu oprócz jakichś tam miejskich parków. Myślisz, że takie raz w miesiącu taki kontakt, ale taki Częściej, właśnie uważny, co najmniej, częściej, ale częściej, to nie? może ktoś nie ma do prawie puszczy, tak? Dostępu pod domem, nie ma dzikiego lasu, to nie znaczy, że jest skazany na niekorzystanie z tych właściwości dobrych. Mhm, Roślinność w domu, mhm. mindfulness, Mam, naturalne tworzywa, drewno, mhm. kamień, Tak. roślinność, wszystko co możemy, orzechy, nasiona i pożywienie, które spożywamy, też inaczej podejść, ale Mhm, że w mieście też mhm, korzystajmy z tego wszystkiego, co mamy. Drzewa przy ulicach, przy domach, mhm. przy kamienicach, każdy zieleniec, ławka w parku pod drzewem, trawa, zdjąć na chwilkę obuwie, boso pochodzić po trawie. No właśnie. Mhm, Korzystajmy z wszystkiego, co mamy po prostu pod ręką. Jest to bezcenne dla nas. mhm. Tak, dokładnie, ale mnóstwo ludzi o tym nie wie, o tej zbawiennej właśnie dobroczynności. Wiesz, ja tu mam nawet mam nawet deski ze starej stodoły przywiezione na ścianach, bo ja po prostu muszę mieć wokoło, mamy pełno roślin i ja ci powiem, jak ja pracuję znowu na przedmieściach, to ja jestem tam 3 razy w tygodniu i przed pracą chodzę sobie do parków, bo tam jest mnóstwo takich już dziczy. Pierwsze właśnie ściągam buty. I obojętnie jaka jest pora roku, bo ja sobie chodzę po śniegu, kompletnie nie ma znaczenia, jaka jest pogoda, jak ja jestem i Tak, muszę sobie się uziemić się i pochodzić troszeczkę na boso. Jak jestem przy wodzie, to przy wodzie i ja sobie nie wyobrażam tych parę razy w tygodniu i dla mnie to jest dalej mało, nie? tak, Więc zapraszamy koniecznie, jak ktoś jest w okolicach Zielonej Góry, ale nie tylko, tak. do kontaktu z Olą. Ja jeszcze, No i też, no, no ci przerwałam nieładnie, przepraszam. proszę, Bo też wybacz. tego, o czym nie powiedziałyśmy, o czym ja nie No, powiedziałam. Jak mhm, rozmawiałyśmy o dobroczynnym działaniu lasu, obecności w lesie mhm, człowieka, to wyczytałam taką informację, która po prostu no, otworzyła mi oczy. Jeżeli mieszkacie w mieszkaniu w mieście, idziecie do pracy, do biura w mieście, spędzacie ten czas w mhm, mieście i chcecie zażyć medytacji, nawet w otoczeniu nie wiadomo jak pięknym i cudownym i z dźwiękami z lasu, ale jesteście w tym otoczeniu w mieście, to nie jesteście w stanie tak bardzo się wyciszyć i zrelaksować jak w otoczeniu leśnym, bo na człowieka tylko to otoczenie leśne, to środowisko takie naturalne działa w ten sposób, że jednocześnie zwiększa się skupienie człowieka i jednocześnie zwiększa się poziom tego wyciszenia, relaksacji. W żadnym innym mhm, miejscu nie jesteśmy w stanie tego naraz zażyć. Jeżeli się relaksujemy, to nasza uważność spada i skupienie, zdolność skupienia, koncentracji, albo odwrotnie, koncentrujemy się, chcemy się zmotywować do skupienia, to wtedy mhm, poziom stresu a nie się obniża. Tak? A żeby mhm. te obie rzeczy się działy, to jedynie w otoczeniu właśnie leśnym. Też No niesamowite. właśnie, oczywiście, że tak, bo wiesz, dużo ludzi znam z mojego kręgu, chodzi na różnego rodzaju medytacje, wiesz, ale to też jest dalej w zamkniętym pomieszczeniu, wiesz, dźwiękami, co jest też niesamowite, super, oczywiście Tak. polecamy, ale tak jak ty mówisz, ja czasem mam taki swój przenośny hamak i Mhm. naprawdę czasem się zapuszczam z moją skłonnością do zgubień. Mam GPS-a w telefonie, bo u mnie to różnie bywa, zwłaszcza w jakimś... Ja to sobie robię, wracam z pracy i sobie na mapie zaznaczam, gdzie tu jest najbardziej zielono i po prostu tam jadę.
nie wiem gdzie jadę, no dojadę i sobie chodzę, potem sobie zawieszam na drzewkach hamaczek, autentycznie, Mhm. i sobie albo czytam, albo sobie po prostu leżakuję. Pięknie. I takie rzeczywiście godzinkę, 2 godzinki, masz rację, ale teraz jeszcze bardziej będę skupiona i jeszcze bardziej. Teraz mnie interesują właśnie te jadalne różne, będę ci wysyłać zdjęcia może jakichś smakowicie wyglądających listków i Dobrze. będziemy sprawdzać, czy to jadalne. No to super, bardzo mi się to podobało i ja myślę, że tak, może no, będzie jakaś konferencja w Stanach, to zapraszamy oczywiście. Kto wie? Bardzo dziękuję za spotkanie, Zosiu. Dziękuję kochana, w takim razie do usłyszenia. Wszystkie informacje, gdzie cię znaleźć, znajdziemy pod filmikiem. Dziękujemy. Kochani, dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego odcinka. To niesamowite, że razem tworzymy świadomą społeczność, tą przestrzeń, w której możemy nawzajem się inspirować, dzielić wiedzą i wspólnie wzrastać. Jeśli chcecie zgłębić temat kąpieli leśnych, koniecznie zajrzyjcie na stronę Oli www.zielonezanurzenie.pl i śledźcie jej kanał na YouTubie oraz social mediach Kąpiele Leśne ZZ. A jeśli czujesz, że masz historię, którą warto się podzielić i chciałabyś być moją gościnią, gościem, napisz do mnie koniecznie, bo wierzę, że każda autentyczna opowieść niesie w sobie mądrość i inspirację dla innych. No i pamiętaj, jeśli płyniemy na tych samych falach, to zostaw suba, łapkę w górę i daj znać w komentarzu, co najbardziej Cię poruszyło w tym odcinku. Dziękuję, ściskam i wysyłam mnóstwo dobrej energii. Buziaki, do zobaczenia wkrótce.